anai lĕ, kơ ñu mă bruă kơ tơpul, kơ čung sai hăng tơlơi gêh găl tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih anai, yơh. Yua kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta, tơlơi pơhiăp ƀing ñu tui duah, tơlơi tơña anai lĕ, kâo kiăng tơña ih, ih khŏm pơblang kơ ană plơi pla ta, ană ruă ruê hăng tơlơi gêh găl. Yua anŭn mrô sa, kâo tơña ih anai. Pơ bruă tơ mă bruă hăng tơlơi anih văn phòng tơ mă bruă djru kơ mơnuih gêh găl, tơlơi tơnap tap Yuan pia tù nhân lương tâm. Hlâo dih arăng krư̆ laih tơ ñu. Ră anai arăng mă krư̆ dơ̆ng mơ̆n. Anŭn anai arăng ană ƀôn sang ta tŭ, ñu yua tŭ čang rơmang. Kơ̆t hmâo tŭ yua tơgơ̆ lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp. Tui ih ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn ih ƀuh dăng. Snăn tơ anai, jing snei. Anŭn yơh ñu pia. Ih pul hmei anai, jing dôk mă bruă. Ñu pia, anak kơ Đêga, čư̆ čhiăng tơgŭ kơ tơlơi tơpă ih nô. Ñu pia Montagnard Stand for Justice. Snăn. Kơ jing, jih kơ bruă anŭn, jih kơ tơlơi anŭn. Jing, ih pul kơpă ih nô anai. Sĕ si ih lač. Ti anôk ñu nao. Jing, djuai ana, anak Đêga ala dăp ni čang. Arăng dôk ngă jhat, arăng dôk krư̆ đăl. Leh leh, leh wĭt leh, sa blư̆, lŏ dơ̆ng nao dua blư̆ dơ̆ng. Sĕ si ih pŭm ƀuôn yang, drơi ƀuh sĕ si. Snăn. Snăn jih dŏ anŭn. Hmei, ih pul hmei, ih pul liệt anai. Jih hră ĭt kơ đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, ti mông ñu mă, leh ti mông ñu krư̆, boh sĭt nik, leh ti mông sang war ñu ba, msĕ snăn. Snăn hmei hưn hŏng kơbŭt čar gŭm. Leh si bước tiếp theo kơbŭt čar gŭm srăng mă bruă kơ pô ñu ngă jhat ƀai anŭn. Msĕ ñu lač, brei klei nge klei đăo, cộng sản lač. Brei lăn ala ia djuh mba leh. Ƀiădah jih dŏ anŭn, ñu lač mâo tŭ mă krư̆ ôh. Snăn, ƀiădah ƀĭt drơi ƀuh. Brư̆ hruê, brư̆ hruê kơ lu ñu mă krư̆, brư̆ hruê, brư̆ ñu ngă jhat ƀai. Kơ anak Đêga ala dăp ni čang drơi. Brư̆ ñu krư̆ đăl. Ƀiădah ñu hưn hŏng kơbŭt čar gŭm, ñu lač, hmei brei klei nge klei đăo leh, ñu lač. Hmei mâo mă krư̆ sa čô mnuih ôh. Ƀiădah bi mrâo anai, msĕ si dŏ ih lač. Đầu tiên hlei pô ñu mă, jing ih pŭm. Ƀuôn Yak mă ngem. Mô̆ gơ̆ đuaĭ ti ala čar Thái Lan, nao ƀăng hŏng kơbŭt čar gŭm tơ anai ƀuh mơ̆. Ung gơ̆ tơ dih arăng mă leh. Mă gơ̆ anŭn gơ̆ đuaĭ. Msĕ snăn. Tơdah mâo mă wăt mô̆ gơ̆ ñu krư̆ wăt mô̆ gơ̆ mă. Ƀiădah anŭn hlei pô ñu krư̆, si ih vô ni gơ̆, năng tơ ƀuh msĕ snăn. Mă kuñ gơ̆, yŏng gơ̆ anŭn. Wĭt drơi dơ̆ng lŏ nao dơ̆ng, drơi jih hlăm klei anŭn si ngă, anŭn kơbŭt čar gŭm dôk tui dlăng rơhing. Ƀu ñu lač mâo ngă jhat ôh, mâo krư̆ đăl ƀiădah tơ tlôn ñu mă. Anŭn, hŏng drơi dưi ñu, hŏng kơbŭt čar gŭm, drơi ƀuh, ñu mâo srăng dưi ôh, đơ roh klin, Yuan klin, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ngă jhat ƀai kơ drơi, grăp mnĭt mông, msĕ snăn. Dŏ anŭn jing drơi ƀuh, jing brư̆ hruê, đi sô yô ƀai klei boh, klei jhat ƀai ñu, đĭ rai kơ prŏng. Leh anŭn ti mông kơbŭt čar gŭm srăng ngă bruă hŏng ñu, chế tài ñu, leh si bruă, bước tiếp theo, mâo dah cấm vận, mâo dah dŏ anai dŏ dih, mâo dah sử dụng vũ lực, tơ anŭn drơi ƀuh. Yua ñu ngă, klei ngă Cộng sản, ñu mâo kơdŭn ôh, ñu mâo mdei ôh, ñu lač jing, kâo hmư̆ tơ ngă kâo, thà bắt nhầm còn hơn bỏ sót ñu lač. Ƀiădah, bi ñu lač hŏng drơi dưi ñu, bi ñu lač hŏng kơbŭt čar gŭm ñu mâo dưi ñu. Ñu lač, kơ kâo kâo hmư̆, ih jing đối thủ kâo, kâo mplư ih miễn sao kâo mâo djai snăn. Cộng sản ñu lač. Kâo yơh dŏ kâo đối thủ, kâo mâo mâo mnơ̆ng ngă ñu, kâo đăo. Ih ƀuh yơh. Đăo, đăo ñu pia dŏ, drơi lač. Klei jăk ăt klei tơpă ih nô, đăo Tin Lành, đăo Cơ Đốc. Ƀiădah ñu lač kâo jing mnuih soh jhat, mnuih phản động, đến nỗi anŭn mă bruă ñu kăn brei, anŭn ñu kăn čang. Anŭn ƀuh msĕ snăn. Snăn klei Yuan klin Cộng sản, ngă jhat ƀai kơ djuai ana drơi. Yua anŭn bơni ih lu, kơ abih bang ih hmâo lĕ glaĭ kơ ană ƀuôn sang ƀai drơi tơña ih ƀuh leh, mĭt wa, ană tring ah. Tui hăng pô ayŏng anai lĕ ñu mă bruă ƀơ̆ng tơpul, hăng tơlơi hăng gêh găl. Leh dơ̆ng kơ abih bang ră anai lĕ, yua dah mrô dua dơ̆ng, kâo kiăng tơña ih biă. Yua anŭn yơh ră anai ƀing tơpul dŏ čar anih, pơ čar tač rơngiao, leh wăt anih ƀuôn sang Đêga ta. Tơlơi čang rơmang. Tui đa lĕ tơpul anai rơbat tơpul adih. Hiư̆m pă ană Đêga ta ñu čang rơmang mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng mă bruă hăng tơlơi đaŏ hlâo hă, ƀôdah arăng mă bruă hăng tơlơi gêh găl tơlơi phiăn mơnuih hlâo. Tui ih nao mâo čŏng sai leh, ih mâo nao họp leh hlâo adih. Anŭn ih brơi kơ ană ƀuôn sang ih thâo. Dŏ anŭn snei, tui si kâo tuôm thâo leh, tui si kâo tuôm ƀuh, tui si kâo tuôm găn. Dŏ anŭn snei. Drơi ƀuh. Hlei pô ñu pia, kŏ rơbâo hlâo rơyap. Dŭn kơnuih ơi đưm, pô čih čua, pô phŭn bruă anai. Drơi ƀuh hlei pô. Jing ti krah ala dăp ngư, čư̆ čhiăng msĕ si Yuan lač ti Dak Lak, tỉnh Dak Lak. War Dak Lak. Hlei pô, ih Bham Êñuôl. Mrô sa. Snăn, jing bruă anŭn. Ƀing anŭn lĕ pô tơtlôn anŭn jing ai Y Kơ Ksơr thŭn 2001. Anŭn arăng ƀuh snăn. Ƀing anai lĕ jing lu soh sơưn, Yuan laĭ vân vân và vân vân. Snăn drei mă bruă. Wơ̆t tơ ñu lĕ wơ̆t drei. Hlơi pô kŏ rơbâo hlâo rơyap, hlơi pô ñu tal hlâo hĭn. Drei ƀuh pô anŭn yơh. Drei lui, hluai. Hlơi drei hluai, drei hluai ñu pia. Pô djă kŏ, pô nao hlâo, pô dŏ ñu laĭ, Đêga drei laĭ, pô ai khua păn kŏ, drei nao hlâo. Tơdah tơtlôn anŭn hlơi pô jing Y Kơ Ksơr. Ƀing tơtlôn lĕ ih ƀuh lĕ Y Kơ Ksơr anai thậm chí wơ̆t anak gơ̆ sa ih thŏm ăt luč rai lĕ mơ̆n drei mơ̆ thâo si klei truh kơ diñu. Ƀiădah hlơi pô tơtlôn bruă anŭn tui si drei hmư̆ anai hĭn. Tơdah laĭ Mă Čăm ăt jăk mơ̆n, djuai ana drei mơ̆n. Tơdah laĭ Y Duen ăt jăk mơ̆n, djuai ana drei mơ̆n. Jing brei drei nao sa pruih, ruih sa klông, brei drei nao sa pruih, ruih sa êlan. Drei nao sa pruih, ruih sa êlan, nao sa pruih, ruih sa klông. Hluai asăp đŏk ƀông, hlơi pô mtă, hlơi pô mtô, hlơi pô mtăn, hlơi pô Yuan laĭ kêu gọi. Dŏ phŭn bruă anŭn, hlơi pô ñu pia anŭn, msĕ si ai Mil Khil. Pô anŭn yơh, drei hluai êlan kru jơ̆ng ñu anŭn. Drei srăng dưi. Leh phung kơbŭt čar gŭm, Yuan laĭ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, arăng srăng tŭ ư, arăng srăng đru, yua yang ngă, dŏ êlan anai, pô anai mơ̆ng đưm leh, hla kơ ñu anai, pô anŭn ñu anai, snăn drei srăng mâo klei dưi, leh arăng srăng đru drei, msĕ snăn. Yua anŭn mơi kơ lĕ kơ bơni kơ ih, ană tring plei pla ta, tui ih hmâo giải đáp, yua boh hiăp Yuan giải đáp, ană Jrai, boh hiăp Jrai lĕ kơ lĕ tŭm, ŏng adơi plei pla dŏ čang rơmang, jing arăng yua hăng klei kih kal klei phiăn mơnuih lŏ. Yua lĕ. Yua anŭn anai met wa ah, kơ abih bang tui ih hmâo tơña kâo. Leh anŭn kâo tui tơña bưp kơ ñu hrơi anai lĕ. Jing kâo hŏk mơak kâo tŭ hmâo ƀiă mông, đuč kâo bưp ñu, ƀiă mă hmâo mông ôh. Jing anai lĕ jing, hrơi anai lĕ jing lơ 20, blan 2 thŭn 2022 anai. Yua anŭn mơi hŏk mơak mơi brei mơ̆ng anai pơ anăp, či hmâo klei pơhing lu lu dơ̆ng, hăng klei pơhing kơ ană ƀôn sang ta. Đa đuaĭ tơpul anai, đa đuaĭ tơpul adih, abih bang bruă kiăng pơtlaih kơ ană ƀôn sang ta sel. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ƀing ih dŏ anih lŏn čar Việt Nam, mơi thâo tơ ih dŏ rŭng răng, mơi thâo tơ ih dŏ tơlơi tơnap tap, mơi thâo tơ ih ƀing Yuan rŏh ñu plư, tlŏ ia drao, tơlơi kơmăn tŭ, lu mta lu triă ngă. Yua anŭn ră anai đa ƀôn sang ta, anăm lĕ luh hăng tơlơi mơyŏt tui. Anŭn anai ñu lĕ bruă ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ mơi dŏ pơ anih čar Thái Lan, đa dŏ čar Mi dih. Hiư̆m ñu lĕ kơ drei, ñu lĕ kơ drei lĕ phung, ñu lĕ phung kẻ xấu ñu lĕ. Ƀing tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh, đaŏ kơ lŏn ala. Ƀing Yuan, đa lĕ đaŏ ƀuh, plei pla đa, đa lĕ tơlơi luh tơlơi Yuan plư. Đa lĕ ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai đa, đaŏ Đêga đa. Ƀôdah ta ƀu thâo pơblang tơlơi tơ Đêga anŭn jing tơlơi tlan anŭn tơ ñu. Yua anŭn anai dŏng pơtơña ih sa ta lian dơ̆ng, dŏ sam ta, anŭn ta tloh. Tơ ƀôn sang anih kơ huyện Ia Grai. Kơ mă bruă anai lĕ, lĕ mrô sa lĕ ñu tơña ayŏng adơi ta dŏ čar ñu dih. Leh dơ̆ng hơdră kơ wơ̆t mơthom djă bruă, leh truh kơ ta ră anai, ta hmâo ruai anŭn hlâo. Anŭn hlâo ta anai tui ih hmâo tlaih čun kiăng leh. Pô hrơi anai mă mơni pơ anăp dơ̆ng. Anih ayŏng adơi ta dŏ tơnap tap. Hiư̆m pă ƀing dŏ lŏn čar Việt Nam dih đa dŏ gah tơpul Yuan, Yuan kiă kriê anai, ñu đaŏ kơ tơlơi ñu. Đa lĕ đaŏ gah tơpul gah gum ană čư̆ anai, đa čư̆ lĕ jing Đêga ñu jing sa. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi dŭng pha, ta pơkŏn, tơlơi rơngai hĭ lŏn ala. Pơ ƀing dŏ gah tơpul Yuan hiư̆m pă. Arăng mă bruă sa ri đơi, anăm brơi ih giải đáp kơ tơlơi anai. Dŏ anŭn snei. Tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh. Phung ñu pia ană čư̆ čhiăng êpul anai, ană čư̆ čhiăng. Gŭ kơ klei pă anŭn. Ñu đaŏ, ñu pia sĕ laĭ Tin Lành thuần túy. Ñu đaŏ mâo dah truyền giảng phúc âm, mâo dah ñu đaŏ Mennonite, jing lu klei đaŏ mkăn, lu snăk ưn Yuan laĭ vân vân và vân vân. Ƀiădah jih klei anŭn. Si ngă, kơnhal tuč ñu pun, ñu anŭn, si klei truh, klei jing kơ ñu anŭn, jing snei. Tin Lành thuần túy tŭ mơ̆, ñu Yuan tŭ mơ̆. Ƀiădah pô anŭn, klei đaŏ anŭn, ñu akâo klei êngiê, ñu čiăng đaŏ khua jăn ñu, jing amâo mâo pô dưi kăm khă ôh. Kơbŭt čar gŭm lač leh, jing 160 boh čar, tŭ ư kơ klei êngiê klei đaŏ tar rŏng lŏn. Amâo mâo pô, sa boh čar, amâo dah sa čô mnuih dưi kăm khă klei đaŏ ôh, ya klei čiăng đaŏ. Ih ƀuh mơ̆. Msĕ snăn. Phúc âm tŭ, Mennonite tŭ, thuần túy tŭ, ƀiădah thâo tui si ngă. Khă pô anŭn ñu čiăng klei đaŏ ñu, jing nao jăn păn ñu, ñu pia sĕ si dŏ Hội Thánh Tư Gia Độc Lập, jing kơbŭt čar gŭm tŭ ư, amâo mâo ăl kơ ñu ôh. Anŭn msĕ snăn, snăn dŏ anŭn, klei đaŏ anŭn. Bơni ih lu. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa ah, ih hmư̆ laih tui ayŏng than anai ñu ră ruai ñu hmâo găn lu mơta hăng tơlơi hriăm, lĕ hrăm, laih dơ̆ng tơlơi phiăn. Ñu ƀuh yua anŭn kâo tơña, tơlơi pơhiăp anŭn biă mă ñu kâo pơdŏng đĭ, kâo ră ruai kơ pô, samơ̆ kâo ka pơdŏng mơnŭm ôh. Yua anŭn kâo kiăng tơña ñu anai, kơ ñu pơdah brơi kơ ană ƀôn sang drơi thâo. Laih dơ̆ng mrô sa, mrô pă, đôč, mrô pă yơh ană ƀôn sang plơi pla tui duah tui tơña. Tui kâo. Anŭn anai ră anai ta dŏ hăng Yuan, Yuan kiă kriê anai yơh. Yơh lĕ. Yuan Bắc ta dŏ hmâo mơ̆ pơ Tây Nguyên, Yuan Nam lu mơ̆, dŏ lu pŭk hăng ta. Anŭn anai ñu lĕ anai. Tơlơi rơngai ta gih kơdih anai hiư̆m pă Yuan ñu dŏ hăng ta hă, ƀôdah Yuan ñu glĕ plơi pla kơ ñu dih. Tơlơi anai kiăng ih lĕ hiư̆m pă lĕ. Tal pă. Tui anŭn snei. Tui si kâo thâo. Laih anŭn tui si kâo ƀuh. Kơnuk kơna Yuan klin, rông ba drơi, ñu pia ƀu hmâo mơtam đơr ôh. Msĕ si Êđê drơi tui. Drơi iâu amĭ kơ mja ama kơ mông. Ñu rông ih jai, ñu ƀơ̆ng ih jai, ñu kơčao ih jai, ñu čăt ih jai. Ƀing tui anŭn snei. Jing, drơi ƀuh msĕ si dŏ ti rŏng lăn. Tơdah drơi hmâo tơlơi êngiê, drơi ƀuh msĕ si kâo ƀu hmâo, ƀiă msĕ snei. Tơdah ih dưm war anŭn jing war hmâo, ƀiădah ih dưm êman mbĭt anŭn, si ñu srăng jing. Êman, ñu srăng juă jih hmâo. Tơdah ih dưm ŭn, ñu srăng juă ŭn ih. Tơdah ih dưm bê, ñu srăng juă bê ih. Djŏp dŏ ih dưm ñu juă jih, jing ñu dưm mjeh êman. Mjeh êman, srăng krư̆ ñu hlăm war êman. Mjeh hlô, srăng krư̆ ñu hlăm war hlô. Mjeh êmông, srăng krư̆ ñu hlăm war êmông. Snăn kơh ñu ƀu hmâo juă ôh. Tơdah ih dưm êman, hŏng hlô mnơ̆ng, hŏng pai mja ñu srăng juă jih djai jih yơh. Snăn mơ̆, ană Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng drơi. Msĕ snăn. Ƀiădah ƀing kâo dêh rơhĭn, kâo ƀuh, kâo akâo kơ Cộng sản Việt Nam. Čang ƀing đơ, mtăp, Yuan hmâo tơlơi êngiê tơlơi đaŏ, Êđê hmâo tơlơi êngiê tơlơi đaŏ. Yuan dưi mă bruă hlăm cơ quan ban ngành, Êđê dưi mă hlăm cơ quan ban ngành. Kâo ƀuh msĕ si thậm chí kâo jing ai ê drao, ană ê drao. Kâo nao mă bruă hă ñu, ka hmâo thŭn ôh, sa thŭn đôč, ñu suôt yơh. Ñu ƀu brơi lương, brơi anŭn ôh. Ih, kẻ phản động ñu laĭ. Ñu mčang ôh. Cấp cứu nhi bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Lắk kâo mă ñu mčang ñu suôt. Ƀuh msĕ snăn. Anŭn drơi ƀuh anŭn ƀu hmâo mtăp đơr ôh. Ƀing drơi čang ƀu hmâo čang tlưh kơnuk kơna Yuan ôh. Ƀu hmâo čang bi rai Yuan ôh. Drơi čang mtăp đơr.